哒哒哒哒哒哒哒哒。Nejedi to za goste, ne pitaj sok za goste je, pa kad li će dođu i kad će si odu, a u čošku skrine stoji rolat sorasi. Da li si ostavljen ili zaboravljen ti, a sad će da dođu svi, sad će pojedu mi gosti, izgladne li djavo nek vas nosi. Zar već idete? Hvala Bogu.